Общество тӗрӗслевӗ влаҫпа халӑха ҫыхӑнтарать. Раҫҫей Президенчӗ унпа ҫыхӑннӑ саккун проектне Патшалӑх Думине пуш уйӑхӗнче пӑхса тухма сӗннӗ. Чӑваш парламенчӗ унпа паллашас тӗллевпе пуҫтарӑнчӗ. Общество канашӗ, общество палати, уполномоченнӑйсен институчӗ, коммерциллӗ мар организацисем Чӑваш Еншӗн ют мар. Вӗсене ҫын правине хӳтӗлекен патшалӑх программисене сӑнама пуҫарнӑ. Парламент институчӗ те пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Шупашкар хула администрацийӗ те ҫавра сӗтел йӗркелесе граждансене йышӑнса тӳрӗ лини ирттерсе ҫынсен шухӑш-кӑмӑлне тӳрремӗн пӗлме пулнине палӑртрӗ. Общество палати пурнӑҫ условисене, коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсене уйрӑмах тимлӗх уйӑрмалли пирки аса илтерчӗ. Ҫав тӗллевсенех профсоюз пӗрлешӗвӗсем пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫав саккун проектне йышӑнас пулсан унта 25 тӳрлетӳ кӗртмелле. Хула строительствине, вӑрман тата шыв кодексӗсене, ҫут ҫанталӑк управӗн саккунне тата суд ӗҫне ҫӗнетмелле пулӗ. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Александр Петров, Республика.